ṭṭfem ar warrac-agi-ni, aha cebbḥen lḥala, gerrzen lḥala, ufan mkul lawan-agi ad d-nettemlili, ad nxeddem akkagi. Évidemment, le comité, akk akken llan les membres, wa d-nuɣal ar ɣur-neɣ s les citoyens n taddart. Kan tettwalim nekkini comme je connais le métier, la peinture, aql-aɣ xeddmeɣ la peinture. Donc, ad ncebbeḥ-d akk lḥal, akk les jeunes akk i d-iɛawnen. Kul acu la tâche yeṭṭaf, wa d la maçonnerie, wa d la plomberie, wa d ayen. Kul yiwen d acu ixeddem, ncallah, aql-aɣ nxeddem ijeǧǧigen, nxeddem kullec, ncebbeḥ taddart-nneɣ. Ncallah ad d-rren akk wiyaḍ, voilà. Les jeunes n taddart aɣ-ttɛawanen aṭas n ssaɛa, imɣaren-agi ferḥen, taddart akk tefreḥ, atan Yusef ibuṣa, ibuṣa meskin toute la journée, ruḥ awi-d siman, awi-d la peinture, awi-d ipinsuyen, toute la journée. Aql-aɣ tikkelt-agi nekker-as-d i taddart-agi, nwala belli, bon, ilaq ad tt-nessizdig, aql-aɣ ad tt-nessizdig. Ça fait le sixième week-end ayagi ala nqeddec dagi. Donc, acu ad d-iniɣ, nekkini, je vais féliciter yakk arrac-agi ala iqeddcen yid-neɣ deg mi nebda. Bon, bien sûr, aṭas i yellan, am Karim, am tout le monde, donc mačči d yiwen i yettseddix, aṭas i yellan. Donc, chaque week-end, llan agad d-yettruḥun, après le week-end nniḍen llan wiyaḍ, ainsi de suite, voilà, la qeddcen irkelli. Tura, puisque nɛawed-d ccɣel-agi, donc nekkni ad nkemmel, ad nkemmel, ma ilaq, ma mazal 20 week-end, ad nexdem 20 week-end, y a pas de souci. Ncallah ad d-rnun akkagi les jeunes ad qedcen. Et puis, ncallah ad nparticiper aussi à le village le plus propre. Voilà, mazal-aɣ ciṭuḥ lxedma, mazal-aɣ les corbeilles, mazal-aɣ aṭas, mazal-aɣ lxedma, yeɛni, ɛla kulli ḥal. Je vais remercier aussi les bienfaiteurs, ama d imezdaɣ-agi neɣ taddart, ama tout le monde. A win i d-iɛeddan ad iruḥ ad aɣ-d-yawi abidun la peinture. Kul yiwen amek i yettḥami, wa yettḥami s ddreɛ-is, wa yettḥami s texriḍt-is, wa yettḥami s lmux-is, kul yiwen deg wacu ad d-iḥumma. Ad sen-ibarek Rebbi, ncallah, on va continuer, ad ngerrez taddart-nneɣ.